E gruppo delle mamme, sono Carmela, mamma di Santino. Scusate, siccome sto organizzando la vacanza di Natale e qui praticamente mi stanno dicendo tutti: "Mi raccomando, Carmela, controlla le recensioni." Macari a ma vicina, chidda è tutta tecnologica, mi dissi: "Segnatelo, Carmela, controlla su TripAdvisor." Ma io, scusate, ci riflettutu, ma a me chi mi cunti di recensioni? O su fatti di petra, di lignu, di ferro, basta ca ci su, ca u picciriddu certu non mi esce per strada. Ma a me mi interessa come è fatto l'hotel, se c'è la piscina, se non c'è. Scusate, ma voi pure le controllate le recensioni? Fatemi sapere, grazie. A parte ca ccà haiu scrivutu TripAdvisor e mi veni fori ccà a macelleria. Se ti è piaciuto il mio video, per sostenermi iscriviti al canale, condividi e se ti va metti mi piace. Ciao!